Khasiat dari daun ganjang ini adalah untuk mengobati batuk serta menambah nafsu makan. Sebelum kamu menonton video ini, yang belum subscribe, jangan lupa subscribe dulu ya. Terima kasih. Halo, bertemu lagi dengan saya di Twist Channel. Pada video kali ini kita akan membahas tentang tanaman herbal. Yang di depan saya ini adalah salah satu tanaman herbal. Kalau di Sumatera Utara, tepatnya di Tapanuli Utara, namanya daun ganjang. Kenapa dikatakan ini daun ganjang? Karena bentuknya yang panjang. Ganjang bahasa Tapanuli Utara yang artinya adalah panjang. Kalau di daerah kalian, saya tidak tahu apa namanya ini. Bagi yang mengenal tanaman ini, silakan kamu tuliskan di kolom komentar agar kita sama-sama tahu apa nama tanaman ini di daerah kalian. Khasiat dari daun ganjang ini adalah untuk mengobati batuk serta menambah nafsu makan. Cara menggunakannya, untuk orang dewasa, kamu petik salah satu daun ganjang ini, lalu dicuci bersih menggunakan air yang sudah masak. Setelah itu dikunyah dan ditelan beserta ampas-ampasnya. Rasa daun ganjang ini adalah kelat atau pahit, sama seperti ketika kamu sedang mengunyah daun ubi. Rasanya tidak jauh beda. Jadi bagi kamu yang merasa pahit, ya kamu tahan saja demi kesembuhanmu. Itu kamu lakukan 1 kali dalam 1 hari selama 2 hari. Tidak sampai 1 minggu, yang berhasil atau yang serasi dengan obat ini, maka batuknya sudah sembuh serta nafsu makannya bertambah. Jika digunakan untuk anak balita, kita ambil salah satu daun ganjang ini, kemudian kita cuci bersih menggunakan air masak. Setelah itu diremas-remas masukkan ke dalam wadah. Setelah itu masukkan ke dalam magicom dalam posisi warm atau memanaskan. Tunggu hingga 20 menit sampai daun ganjang ini menjadi layu. Setelah layu, kamu angkat, lalu diperas airnya ke dalam sendok. Nah, hasil perasan inilah diminumkan kepada bayi yang mengalami batuk. Ini juga kamu lakukan 1 kali dalam 1 hari selama 2 hari. Dan di hari ketiga kamu akan memperhatikan perubahan batuknya akan berangsur-angsur sembuh. Semoga informasi ini dapat bermanfaat bagi kalian. Jika ada kritik dan saran, silakan tuliskan di kolom komentar. Terima kasih.